Flemming 98-imi tikilluarit. Uani sammissuarit ilisaritinneq kinaanerlunga. Ateqarpunga Flemming Rosing Broberg, 98-iuvunga. Februarimi nalliuteqqammerpunga, 23 ukioqarpunga. Hej. Ilisaritinnikuunngilanga, inuppassuit aperisarput kinaavit suminngaanneerpit. Kiisami aatsaat ilisaritippunga annerusumik. Avannaarmiuuvunga, Kangersuatsiami inuunikuuvunga, fuck. Kangersuatsiarmiuuvunga inuunerma affaa. Inuunerma affaa. Qeqertarsuarmiullunga. Naatsumik ilisaritissaguma. Flemming 98-imi uani taanikuuvunga. Naluara suna peqqutaanersoq. 2014-ikkut nalaani taamani imminut uani taanikuuvunga. Filmiliorneq siulleq. Manual fokuseersimagakku. Naluara qanoq sivisutigisumik fokuseeqqinngissimanersoq. Fuck. Taava 80-uarlunga. Naatsumik kinaanera taasinnaavara. Qimasuuvunga aallaamasoq. Takusinnaavassinga qanoq aallaamasartiginersoq imaluunniit suut tamaat misileqatigiga filmeeraliorninni. Nuannaarsuarpara inuunermi misigisassarsiorneq. Inuuninni nuannarinerpaasumik ilagivaat. Taava inuunermi unammillernartut misigisassat nuannarinerpaarpavakka. Toqajarluguluunniit misigisassat soqutigersuarpakka. Suu. Tassa uanga. Kisiannili uanga inuttut eqqissisimasuuvunga qanilaartoq asannissusilik eqqissisimanermut pingaartitsisoq. Silatikkut qiimasorujuullunga. Nerillunga nuannarisaasa filmeeraliakka. Taavalu tigulluartaasa nalunngilara. Annermik misigissutsinik tunngasut. Nunatsinni pisariaqartinneqartut malugisarpakka taakkua misigissutsinik tunngasukusussuit. Tapersersorusukkuma Facebook malinnaaguit followerniaruk page taanna. YouTube malinnaaguit subscriberniarit. Kananiinngikkuni kananiippoq subscribe. Taamalaarlutit sianeeraq. YouTube-ikkut saqqummertalernikuupput filmeeqqat tamarmik siulliullutik. Facebook-ikkut ulloq ataaseq qaangiukkaangat imaluunniit ullut allat saqqummertartunngorlunga aqqanikuuara. YouTube-inni anguniarsarakku 1000 subscribers. Tapersersorniannga. Tamarmik subscriberniarit. Flemming 98-imi taaguuteqarpoq. Neriuppunga nuannarineqarluartarpoq filmeeraliakka. Inuuniutiginngilara, akissarsiutiginngivippara. Nammineq uanga piumassutsinik sassaannarnikuuvunga, saqqummiinnarnikuuvunga imannooqaruma. Ingerlataqarusarpunga, malugissaninni part 2 maannakkut ingerlarusaarpoq, una saqqummerseqqaalaartussallunga eqqarsaatiginikuugakku. Pingaaruteqarsorakku kiisami kinaallunga ilisaritissallunga. Naatsumik uani taama ilisaritiinnarsinnaavunga, Flemmingsimik tikilluarit, tapersersorusukkuma eqqaamallugu, like, follow, taavalu subscribe YouTube-imi. Siammarteruk, kinaanera allanut paasitikkusukkukku, imaluunniit tapersersorusukkumma. Qujanarlu malinnaagavit. Yes, thank you.